menn eignar sér ekki tafnafyrinn um að gera það almennilega. Þetta var marga sigur, það já, er það almennilegt. Já, já, við vorum betri í þessum leik í dag og strákarnir eiga hróskilið. Hvernig byrjun leikinn alltaf var alveg mjög þéttir og náðum svona að leysa svolítið það sem FH var að gera. Og síðan alltaf sóknarleikurinn góður fannst mér. Við vorum fjölbreyttir og áraðnir og það var svona kreftur í öllum aðgerðum og samfærandi aðgerðir hér okkur. Og síðan, já, já, erum við með góða forustu en kemur kannski einhver smákafli þarna í seinni hálfleik sem að þeir koma aðeins til baka. Þetta gott lið FH. En í heildina bara góður leikur okkur. En þegar já, þið mættið í hús að þið var alla gert ráð fyrir svona góðri byrjun, ná, hvað, einhverju 12-1 byrjun? Nei, alls ekki. FH eru sterkir og þá vantar reyndar Ísak en okkur vantar líka okkur skiptu Adam svo að við vissum það alveg að þetta eru hörku leikur en eins og ég segi, ég ætla ekki að gera lítið úr okkar framlestu eða hvernig þetta var, ég meina við unnum leikinn og spilum vel en þau eru samt sem áður bara að halda áfram. Ég náðu hvað mest 13, marka fórstu 16-3 þetta gefur svolítið svona þægilega ramma það sem að ég má kannski aðeins anda léttar og Jó. Ég meina það má samt aldrei anda létta, við lærðum það nú ég meina í bikarnum vorum við með 6 marka fórustu og í handbolta í dag þá var þetta bara fljótt að breytast og það er það sem ég ánægð með, við heldum bara vorum að horfa á okkur, hvernig við vorum að spila vörnina, hvernig við vorum að spila sóknina og að mestu leiti og þannig, þú veist, ég meina í handbolta getur þetta sveiflast til og frá svo að, en jújú, þetta 16-3 eins og þú segir er stór munur og þægilegur en ég veit ekki, maður er alltaf bara til enda þegar maður eru upplega margt í þessu. En svo komið inn í seinna hálfleikinn og já, nokkuð skammt til lendir hvað 5-1 kafla undir og missetta hvað niður í 7 mörk. Ja. Hvað að gera svona á kafla? Já, góð spurning. Ég meina, ef hvernig eru þá, Magnús Óli kemst hérna milli manna sem hann komst ekki fyrir hálfleik. Andri Berg tekur hérna skota 9 metrunum sem hann var ekki taka í fyrir hálfleik. Það bara móti góðu liðið þá getur það gerst líka að hérna, hlutinni gangi upp í aðstæðingum og kannski vorum við aðeins og svona passífir kannski sóknarlega, ég veit það ekki, það svona, ég áttur að kíkja betur á það en jú, það kannski það sem gerist. En þú, eins og þú segir, þegar ykkur vandar Adam Haukon, þið komið í leikskori 33 mörg, það sýnir kannski að þið megið alveg við því svo sem að missa menna eins og þess að allt. Farðu við handa hans? Liðseldin góð? Já, ég meina, þú veist, við erum að leysa þetta mjög vel núna og meina Tóti líka, strákur úr þriðarflokki og Þórarinn, hann kom inn á og sýndi það að hann alveg óhræddur og gerði fína hluti. Jó, en ég hlakka til að fá Adam aftur, hann er búinn að vera góður og hérna, við viljum náttúrulega bara fá Adam inn í liðið og hérna, en jú, ég er sammála því, við erum að leysa þetta bara fínt. En nú eru þið komnir á ansi gott rann eftir áramót í deildinni, eru þið ekki búin að tapa leik, þetta hlýtur að kæta hópinn og bæta móral? Já, eins og ég segi, ég meina, þú veist, það þýr ekkert að spáin þessi lið er, ég meina, Haukar er þannig félag, vilja alltaf vera uppi og hérna, það er bara fín nálgun, en auðvitað verður menn að sjá bara hvernig þetta var, við vorum á þess að vera að fara einhvern vælukjó á afsakinu, þá vorum við með menn sem voru bara, Tjörfi var enga veginn heill og Jannes var enga veginn heill og síðan bætist Elli inn í þetta, kemur frá Akureyri, svo að þú veist, þeir menn eru, Jannes eru að komast í topp form og Tjörfi líka byrjar að geta skotið almennilega marki, svo það eru svona skýringar að þeir líka af hverju þeir eru að vinna þessa leiki. Nú sáum við Halldór Jóhann, þjálfur FH var á leikskýrslu og dróð skannuna fram, því kýtlar ekkert í að gera það saman? Nei, alls ekki, sko. Nei, við erum að kýta. Er skotin alveg rífasti núna? Já, mér finnst bara, ég er með það marga góða unga stráka, þeim eru betri en ég og hérna, það verður bara fáránlegt að taka plássið af þeim.